Guys, please subscribe and help the channel get to 150K subscribers. Hey Tabafethu, this video is brought to you by Easybet. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Dango. Welcome to our fans on TV. It's the Betway Premiership. Marumo Gallants 2, Kaizer Chiefs 1. Don't forget to subscribe. I'm joined by R37. It's Mr. Trikop. Stibo, how are you, my man? Kikren. First of all, my man, let's congratulate amateam asemzansi bafowethu. Yeah. Ibhakaniya ne-Sundowns. Yeah. Tukuphakamisa iflag yasemzansi. Nakho-ke. Mfethu, siyababongela amajita abasebenze kakhulu. Yeah. I was wishing ukubona i-final ye-CAF iza apha eMzansi. Yes. But ibhakaniya siphocile. Sure. But it's part of football. Yeah. Definitely. Coming back to the FNB. Akunesipuku la ndoda. A ghost. Yabona la? Bizani ushebe. FNB. Yeah. Akunesipuku la. A ghost. Ah suka. Hayi badlala amanga labafana ndoda. Yeah. Another thing mfethu, the biggest mistake iChiefs yenzile. Yini Trikop? Mfethu ukuzamisa khuni mfethu. Itumele. Hayi tumile wa batlega da mfethu. Samunyaka. Hayi re sa monyaka mthako abo boma abone batho ba. Eish. Hayi other thing unaphi indoda makakae uPeterson chance mfethu. Yeah. O kaile o buma chance e telele haholo monna. O re jishitse monna. Too much. O re jishitse monna. Too much. Always. Ushapa face man. Goalkeeper ya tshwara monna. Yeah. You understand? Yeah. Hayi boma re jishitse me bra. Too much. Re utlwile mfethu. Too much. Hey. Yabona mhla ka 3 no Yeah. 10 no 10. Yeah. Bakwatile makhelwane. Hayi bakwatile. Yeah. Bazositshaya. Abafana basezimathini. Bazokuchaya ujibilike phansi. Bakunyathilila. Manje umakhelwane bakwatile kakhulu. Bachayile uma hey umayela ubachayile ngale. Hey no. Umayela abachaya bathi ngithi acha ucoki amuchaya. Amuchaya. Wezwa? Ameshaya. Chayile ndoda uqo bakwatile sibo uyabona umhla ka-3 Coach. thina amakhosi le team siyathanda ngeke bathi ngomhla ka-3 azikho sikhona la. Yeah. Uyangithola? Yeah. Noma bathini umpakaniya bathini bazochawa nabo la. Uyangithola? Yeah. Umhla ka-3 sawabamike nge-draw. Yeah. Ngomhla ka-10 Yeah. asinandaba siyi-final thina i-Nedbank. Uyabulala. For how long? For how long? Too many years. I'm still say again. Mina anginandaba. Basichaya abasichaye anginandaba siyi final. Yes. Mara into ekhoyo ufi unabu ucarry on ngevuma. 4-0. I'm telling you. 4-0. Bazochaya. Uzomunzana unkutha wena. Yo. Lo mfana omncane Oh. lo mfana lo mfuko uzomenzani? Uthi uzomenzani? Rilebugile. Bazosichaya abantu. Uyangithola? Ngovuma. If unabu carry on ngevuma, uvumile uvuma. Uyavuma. Yeah. Yonke into uyavuma. Yeah. Hayi come on guys. Yeah. Uvuma yesilisa. Re ka tsebe go bolela motho a ko wa re ješa Ba monna. bua nnete. Ai boma ba re ješa monna. A ke a o tseba. Ah, le nna O na le nnete. ya monna ne re le goalkeeper monna. Yeah. Ne re le goalkeeper monna. Yeah. Always o wa puncha monna. A o kgone ho tshwara. Ai. Eh? Ah, ba re fail. Monna wa re faila Ba re motho o faila ra man. Ah, diamond wa re faila Bua monna. nnete. Triko. Ah, o na pile yena wa re faila monna. Le Nabi. Ah, le nna wa re faila monna. Sa Ke neng a apeile monna, ga ne a tshole yena monna. A phadi. A phaki ke eng monna? Apile. Re eme. E monna ho ngolo wa tse re tsene. Okay tseng Trikop. Re na le support stadium. Re ska tla stadium once. Once. Mme ba tlo tla la Re strike. mme ba tlo tla a re strike a re tle. A re strike. Le bo mang o strike le bo mang? A re strike. O strike le bo mang? A re strike. Le bo mang? A ke re sa tla stay. A re strike a re tle. Le wena o nagane ka mo a re strike, re strike like. A re strike. A re strike, o strike like. A re strike. Ah eh a re strike. Ba re batho ba peace. A re tle stadium. Yeah. Ba tlale ba le one, maybe ba tlo ba sharp. Yeah. Cause no re ba support, all over ba support mara ntho ba e tlalang monna. Chop and change every time, chop and change. Yeah. Noma. Sidliwa sadliwanga, asinandaba. Ngiyawuthanda. Man of the match uyifama. Hayi, ngifa vuma. Vuma. Control. Trick up. Trick up. Ngifa vuma muntu, hawu. Asayikethe.